Arestado ang isang 17 anyos na lalaki matapos na masamsam mula sa kanya ang higit kumulang na 100,000 halaga ng shabu sa ikinasang buy-bust operation sa isang subdibisyon sa Daraga, Albay, madaling araw nitong Lunes. Ayon sa hepe ng Daraga Municipal Police Station na si Police Colonel Edgar Azotea, inireklamo ng ilang residente ang suspect dahil sa ginagawa nitong drug operation sa bayan. Isang Child in Conflict with the Law o CICL ang suspect at labas-pasok na rin umano sa Department of Social Welfare and Development Office o DSWD Bicol. Mismo pong magurang nagsasabi, dahil minangakaya disiplina ng ako imi. Pati nga cellphone mi, pati gamit, pipig pabakal ka iyan. So, iyan po ang sa mamundo na sabi ko nga ni po, maray na nakadakop kita, kisarong supposed to be, magdi-deliver na naman ki mga droga, digdi sa palibot kang Daraga, alagad mamundo kasi sarong minor de edad, 17 anyos. Pero pasiring naman po siya sa 18. Pag ang nabaybas po na minor, during the search, dapat po igwang taga DSWD and sa women's. Nyaon po ang satuyang insigida kan pagtaram niyang 17 siya, hapot-hapot kami sa barangay, kaya po nagpaapod tulos kita kang sa women's desta saka po sa DSWD para po maprotektahan man po giraray ang sa iyang karapatan bilang sarong minor de edad. Dagdag pa ng hepe, posibleng ginagamit ang sospek ng ilang dayuhan para maipasok at maipakalat ang ilang ilegal na droga sa bayan. Since pong mag-assume kita dito sa Daraga, pighiling ko nga po so ledger from my assumption, day po nagbababa sa 4 ang buy-bust operation monthly. So gustong sabihin po, weekly nagkakaigwa kita ki buy-bust operation. So mga previous pong buy-bust operation kadaklan po mga dayo. Ngunyan po, kung mahiling po nindo ang halos sunod-sunod mga taga-Daraga na. Base po sa revelation man sa naninda. Kasi po pag nadadakop ta sinda, of course, magkakaigwa po kita ki-interview. Igwa po sinda ki mga pigtataram na mga hali sa Manila ang item. May pigtataram sinda sa Muya na sabi ang item pigaagi sa tracking. Pero po digdi sa Daraga, sa hiling mi po dahil man kita ki drug digdi, so drug den. So more on bagsakan po ang satuyang lugar. Kasi kung may hiling po nindo ang satuyang lugar, talagang international ang mga tao digdi. Kaya po saka ang Daraga po, halos 24 hours day naman nagkakaraturog dyan sa market. Kaya nagiging bagsakan po dyan, so yun. Kaya nag-i-spread man dyan ang mga drugs sa satuyang market site. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng DSWD ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.